Tere kõigile! Mul on väga hea meel, et te kutsusite mind siia täna esinema. Minu nimi on Rachel Baker ja ma olen suhtlemisõpetuse ja seksuaalhariduse lektor. Me oleme iseseisev heategevuslik asutus Inglismaal ja umbes 30 aastat me räägime avatult seksuaalharidusest. Meil on koostöö haridusministeeriumiga, kohalike omavalitsustega, õpetajatega ja mul on tõesti hea meel, et ma saan siin täna teiega mõndasid oma kogemusi jagada. Ma olen õpetaja ja olen tegelikult spetsialist ka erivajaduste alal, olen seksuaalõpetaja ja õpetan tavalistes keskkoolides noorematele lastele ja millegipärast siiamaani on olnud see teema, seksuaalsus on olnud nagu marginaalne teema haridusprogrammides ja arvatakse, et kui tegemist on veel käitumis- või õpihäiretega lastega, siis seda enam see pole nagu oluline teema. Aga meie tahaksime siin muuta, et me saaksime otse suhelda õppijatega sellest, mis neid tõesti huvitab. Ja täna ma räägin sellest, kuidas luua siis sellist mõtestatud õppekava, mille kaudu õpetada suhteid ja seksuaalharidust ja võtta selle juures arvesse just täpselt eakohasuste õppija vajadusi ja olukorda. Ma olen täiesti teadlik, et ma kasutan siin väga palju erinevaid lühendeid, akronüüme, nii et ma katsun neid praegu oma jutus vältida, et see žargoon ei hakkaks arusaamist takistama. Nii et tuginen oma ettekandes sellele, kuidas meil Inglismaal on hariduselu korraldatud, missugune on meie õppekava. Meil on kohustuslikud alad ja siis on veel vabatahtlikud ained samamoodi. Ja nii nagu kui algharidus on läbitud ja minnakse juba keskhariduse faasi, siis seal on juba natuke teistsugune strateegia ja ma arvan, et see on üsna sarnane ka teistele maadele, et tuleb natukene juba seksuaalse hariduse konteksti sisse. Ma õpetan tihtipeale koolides ja kuulen sealt väga palju tagasisidet ja öeldakse, et meie õppijad ei ole selle sisu jaoks valmis. Ja õpetajad tõesti ei tea teinekord, kust alustada. See võib olla mõnikord päris muret tekitav, inimesed on tõsiselt mures ja tahaksid vastuseid. Ja see on reaalne elu ja meil tahetakse teada, kuidas rääkida ühest või teisest teemast, kui tuntakse, et see on natukene vara või mis on siis need niisugused õiged väikesed sammud, kuidas läheneda nendele nii-öelda keerukatele teemadele. Ja eriti, kui te tunnete, et teie õppurid ei ole veel selles faasis, kus nad võiksid seda vastu võtta. Nii et sellepärast alustuseks ongi kõige tähtsam teha endale selgeks, kus teie õppurid nii-öelda eakohasuse seisukohast asuvad. Ja mina kasutan sellist redelimeetodit, nii et kõigepealt teeme selgeks, kus me asume, mida me oleme saavutanud ja enne seda ei ole mõtet järgmist astet astuda, nii et redelit mööda tuleb ikka nii-öelda järgult aste-astelt edasi minna ja ei saa millestki üle hüpata ja selle juures on hästi oluline, et lähenemine oleks õppijast lähtuv. Me vaatame, kuidas nad reageerivad, missuguseid küsimusi nad esitavad ja kus on nende huvi. Nii et eakohasus on üks väljend, mida tihti kasutatakse, umbes nii, et lastele me ei õpeta niisugust täiskasvanute värki, aga tegelikult me ei tohiks unustada, et ka täiskasvanute sisu on võimalik esitada, aga teha seda eakohaselt. Näiteks, kui sa oled 17-aastane, siis iga laps ju tahab teada, kuidas tema peenis toimib, kuidas tema häbe toimib ja reageerib. Need on niisugused asjad, mida noored tahavad teada, mida lapsed tahavad teada ja seda saab selgitada väga praktiliselt ja väga lihtsalt, nii et ka keerulistest asjadest saab rääkida eakohaseid sõnu kasutades, aga seda tuleb teha niimoodi, et see oleks tõepoolest siis ka kombekas, teaduslik ja eakohane. Nii et me ei räägi siin otse nagu suguelunditest, vaid me räägime nagu inimese kehast ja liigume sealt vaikselt edasi samm-sammu haaval.
no siin on väike nimekiri sellest, kust võiks alustada ja jälle iga moment siin võib omakorda ju võtta lahti väiksemateks juppideks. Nii et kõigepealt me räägime lastele mõnes mõttes võib-olla see ei olegi otseselt seksiga seotud, see on, no ütleme, strateegia, et me alustame nagu kuskilt väga kaugelt, aga me räägime nõusoleku andmisest. Mis tähendab nõusolek? Vabatahtlikkus. See tähendab seda, et me õpetame lastele, kuidas öelda ei, ja see on ka väga vajalik oskus algusest peale. Kui meil on näiteks sellised vestlused, et kas sa tahaksid täna minna välja jalgpallimängija? Ma tahaksin mängida, aga ma tahaksin meelsamini mängida toas. See on väga-väga lihtne. Aga see näide näitab seda, kuidas see mõiste nõusoleku andmine on tegelikult selgitatav ka teistes kontekstides, nii et lapsed saavad sellest aru. Ja kui hiljem tulevad juba niisugused keerukamad situatsioonid, millal tuleks öelda ei, siis laps teab, kuidas seda teha. Räägime puudutusest. No puudutamine, see on midagi niisugust, millega puutume kokku igas elu perioodis ja ka väikestele lastele saab sellest väga lihtsalt rääkida väga positiivse mõjuga. Nii et kui me räägime näiteks erinevatest kassidest või kassipiltidest, siis me võime lapse käest küsida, milline nendel piltidel olevatest kassidest tahab, et sa teda puudutaksid. Me vaatame neid pilte ja mõne pildi pealt on kohe näha, et kass on kuri, ta ei taha, et teda täna puudutatakse. Võtame 2 ja 9, nendele ma kindlasti täna ligi ei läheks. Aga kas te näete mõnda sellist pilti, kes võib-olla tahaks, et või vaatame number 3 magab, nii et tema ka ilmselt ei taha, et teda praegu hetkel segatakse. Aga number 1, tema toidab oma pisikesi kassipoegi ja ka on ju tegelikult praegu hõivatud. Ilmselt me ei peaks minema teda praegu torkima või puutuma. Ja mõned kassid siin on ilmselgesti kohe sellise puudutuse, silituse, paituse ootusel. Me ei räägi lastele, et see kass tahab praegu seksuaalset suhtlemist või vahekorda, aga me lihtsalt räägime sellest, et kass on valmis nii-öelda puudutamiseks. Ja kui kass ütleb ei või annab oma olekuga teada ei, siis me seda ka austame. Nii et me peamegi mõtlema, kuidas seda oma õpetamise tegevust nagu väga lihtsalt läbi viia, nii et ta oleks kergesti mõistetav. Kuidas me teame, et inimene annab sulle märku, kas ta tahab, et sa teda puudutad või mitte? Kuidas sa ise annad teisele inimesele märku, et sa ei taha, et ta mind praegu puudutaks või et ta mulle läheneks? Võtame sellise näite. See on jälle hästi lihtsustatud versioon, kuidas sellele teemale läheneda, mis on väga keerukas teema, eneserahuldamine. Me alustame väga lihtsatest asjadest, et inimene puudutab iseenda privaatseid kehaosi. Me peame kõigepealt selgeks tegema, et inimestel on õigus oma kehaosi ise puudutada, aga selleks on teatud reeglid. Ja kui me selle oleme selgeks rääkinud, siis me räägime, et meil on õigus oma enda keha puudutada, mitte ainult siis, kui me läheme pesema või mingid muud füsioloogilised toimingud, vaid ka siis, kui meil on niisugune tunne, et me tahame seda teha, sest see pakub meile mingit meeldivat tunnet. No näiteks sealt edasi liigume juba suguelundite juurde ja räägime lahti selle mõiste. See on äärmiselt oluline teema, aga koolides seda tihtipeale välditakse. Nii et me teame, kuidas me sellele teemale läheneme väikeste sammudega ja kui me tunneme, et teema muutub nii-öelda juba kriitiliseks, siis me orienteerume ümber. Peaasi, et õppur mõistaks, mida me räägime. Mõnede õppuritega, kui me räägime selliseid komplekssetest vajadustest, näiteks kellegiga tunnete, et ei saa sellest esimesest sammust kaugemale, ei saa kaugemale ja lasta siis olla, ei peagi pushima, ei peagi edasi minema nagu nende keerulisemate küsimuste juurde. Tähtis on see, et me saame aru, mis on selle meie õpetamise tuum ja me püsime sellel liinil ja algus on kõige tähtsam, et me alustame, aga me ei pea kiirustama.
nii et kui me näiteks õpetame ja koolitame ka hoolduspersonali ja siis me anname neile nõu, et rääkides oma patsientidega, kasutage õigeid termineid. Näiteks hooldustöötajad ei kasuta ju sõna peenis, et ma hakkan nüüd sinu peenist pesema, aga meie ütleme, et see peaks olema kasulik, sellepärast et see aitab inimestel ka seda seksuaalsust oma kehaga rohkem ühendada. Näiteks kui hooldaja ütleb, et nüüd ma puudutan sinu häbeme piirkonda, sellepärast et ma aitan sul vahetada ära sideme. Ja see on jällegi nagu ausalt rääkimine ausatest asjadest. Nüüd jah, ei küsimused. Need on väga olulised, sellepärast et kui me räägime, et inimene peab andma oma nõusoleku, siis siin ei ole sugugi küsimus seksuaalsusest või seksist, vaid seda võib harjutada ka näiteks, kas sa tahad õuna? Ei. Kas sa eelistad pirni? Jaa. See on jälle see jah, ei või nõusoleku andmise õpetamine. Või näiteks, kui on kuum päev ja siis hooldaja mitte ainult ei võta kampsunit ära, vaid ta küsib, praegu on väljas soe, kas sa tahad, et ma võtaksin su kampsuni ära? Ja väga oluline on, et me läheme siin väikeste sammudega ja selle juures säilitame nagu selle inimese väärikuse, eneseväärikuse, just andes talle valimise võimaluse, valikuvõimaluse, jah, ei ütlemise võimaluse. Bloomsi taksonoomia. See on üsna sarnane Maslowi sellele püramiidile, aga siin räägitakse seksuaalsetest suhetest ja me alustame kõigepealt lihtsate selgitustega, tuletame meelde, mida me juba teame ja liigume edasi juba keerukamate stsenaariumidega, analüüsidega, käitumisanalüüsiga. Mul on niisugune näide, kuidas seda kasutada erinevate vanuserühmade juures. Ja näiteks on mul siin selline lugu, Julian kui näkk, ja see on väga hea lugu. Seda mudelit võib kasutada selleks, et näidata, et teatud tegevused on täiesti okei ja ma räägin, mis on selle jutu süžee. Julian on käinud ujulas ja kui ta rongis koju sõidab, siis ta nagu kujutab ette oma fantaasias, et ta kohtub näkiga ja kui ta koju jõuab, siis ta panebki endale sellised riided selga ja kui vanaema teda näeb, siis Julian arvab, et oi, nüüd tuleb jama, eks ju, et tegin midagi valesti, aga vanaema kasutab hoopis teistsugust lähenemist ja riietub ka ja siis nad mängivadki karnevali. Ja see mõte on selles, et me oleme hästi loomingulised, kuidas nagu sellistes olukordades nagu inimväärikus säilitades rääkida seksuaalsusest. Ma olen siia toonud mõned nõuanded, et kuidas oma koolitajatele, oma õppuritele läheneda. Alustada tuleb sealt, kus teie õppijad hetkel on, millises olukorras, milliste teadmistega ja tihtipeale me eeldame, et nad võib-olla teavad midagi või et kui nad on ühes klassis, aga me peame kasutama oma hinnangu andmise oskust või võimet ja aru saama, et iga õppija on tegelikult ise moodi inimene ja see, tema edasiliikumine järgmisele astmele võib olla natukene erinev. Ja meie õpikeskkond on ka tegelikult väga tähtis, arvestades, kui edukas meie koolitus on. Tähtis on see, et see õpikeskkond oleks turvaline ja tuttav, et kui tullakse ruumi, siis ollakse teadlikud, mis juhtuma hakkab. Ja meie õpetamise tehnoloogiates ja metoodikates me peaksime olema hästi varieeruvad, kasutama hästi palju erinevaid tegevusi ja me arendame ju siin tegelikult oskusi, me mitte ei anna hinnangut oskustele, vaid me arendame neid. Küsimus ei ole mitte faktide meelde jätmisel, faktid on ka olulised, aga tegelikult asja iva on ikkagi oskuste arendamine.
ja me peame siin tegelema ka väärarusaamadega ja me peame olema toetavad selles mõttes, et kui inimesel on teatud kodukultuur, mis teda mõjutab või tema taust, siis me peame ka seda arvestama. Ja kõik need suured teemad, need tuleb lõhustada nagu väiksemateks suupärasteks ampsudeks ja ükshaaval neid pidi edasi liikuda. Ja kontekst peab kindlasti olema teaduspõhine ja tõenduspõhine. Ja loomulikult on meil kõigil omad enda kogemused ja oma enda uskumused, aga on väga palju selliseid tehnikaid, kuidas ühtedest või teistest teemadest rääkida nii, et nagu inimese isiksus ei oleks haavatud. Ja niimoodi me juhendamegi siis inimesed õnnelikku ja kvaliteetsesse täiskasvanu ikka. Mul oli väga hea meel teile siin täna rääkida. Ma loodan, et minu jutust võib-olla mõned nõuanded teile ka kasuks tulevad ja kui te tahate teada rohkem meie koolitusest, siis teil on selleks võimalused meiega ühendust võtta digitaalselt. Aitäh! Aitäh, Rachel! Ja nüüd on meil hea võimalus teiega ka online suhelda. Võtame küsimused. Esimene küsimus on, et te räägite siin dekodeerimisest ja väga paljud inimesed tahavad kodeerida midagi. Kui inimesed tahavad kodeerida midagi, siis nad kasutavad terminite asemel mingisuguseid teisi sõnu. Näiteks nad ei ütle peenis või häbe, vaid nad nii-öelda kodeerivad selle sõnumi ümber reaalsete sõnade või terminite kasutamisel. Kas see on midagi, mida peaks tegema, võiks teha või ei tohiks teha? See on väga huvitav küsimus ja seda küsitakse väga tihti. Minu arvates on väga oluline, et me peame meeles, et terminoloogia on võimas vahend. Terminoloogia tegelikult puudutab ju meie kehaosi ja kui te ei tunne ennast selliste konkreetsete sõnadega nagu peenis või häbe hästi, siis tuleks hakata vaatama, mis on selle põhjus, sest tegelikult turvalisuse ja iseseisvuse seisukohast on väga oluline, et inimesed edaspidi teaksid ka neid õigeid termineid, sellepärast et muidu võib ette tulla, et hilisemas elus, kui sa ei tea neid termineid, siis sa ei tea ka, millest räägitakse. Kui näiteks räägitakse häbeme piirkonnast või räägitakse emakast või räägitakse siis ka näiteks sellised olukorrad, mis elus võivad ette tulla, kui keegi küsib, et kas ma võin su häbet puudutada ja inimene ei ole seda sõna kunagi kuulnud, siis ta ei oska ka ei või jaa öelda. Ja sellepärast on oluline, et me räägime õigete terminitega. Mõnikord on inimestele õigem, olgu siis õpetajatele või arstidele, teades neid asju, mida nad peaksid tegema, kui nad on näiteks vaimse puudega inimesega koos. Aga võib-olla te annate meile 2-3 nõuannet. Inimene, kes on koolitaja, mida ta ei peaks tegema, mida ta ei tohiks kunagi teha, kui ta koolitab näiteks erivajadusega või puudega inimest. Ma arvan, et väga tihti, mida inimesed teevad, nad räägivad kas ratastooliga või räägivad vanemaga, lapse vanemaga, aga mitte selle erivajadusega inimesega endaga. Ja siis pärast võetakse kuidagi see jutt kuidagi niimoodi ümberkaudu kokku, ei taheta rääkida nagu puudest või erivajadusest või sellest. Aga mina ütleks, et rääkida tuleb isikuga, selline nagu ta on ja rääkida sellest, millega nad puutuvad kokku oma täiskasvanu elus ja mida üks suhe võib endast kujutada täiskasvanu elus. Oluline on mõista, et igal inimesel on õigus, tema inimõigus on olla seksuaalne olend ja milliseks see kujuneb, see sõltub jällegi igast isikusest, aga selle punkti või selle nii-öelda stardirajaks ettevalmistuse me peaksime ikkagi tagama.
see on, kas on midagi niisugust, mis on peaaegu et nagu unistus, mida te näeksite, kuidas võiks olla tulevikus, rääkides seksuaalsust puuetega inimestest? On palju tehtud teaduslikke uuringuid ja üks oli kuskil 15 aastat tagasi ja selle tulemused näitavad, et umbes 70% ühiskonnast on suhtes oma partneriga, aga puuetega inimeste hulgas on see võib-olla maksimaalselt 3%. Ja seda protsenti me võiksime tõsta, sellepärast, et nii paljud inimesed jäävad väga paljust ilmast ja tihtipeale see ilma jäämine ei olegi seotud nende tervisliku seisundiga, vaid pigemini privaatsuse puudumisega. Ja siin on väga palju selliseid võimalusi, väga palju initsiatiive, eriti just noori inimesi silmas pidades, mida me saaksime teha, et ka nemad saaksid kogeda elu selliseid külgi. Aitäh selle vastuse eest ja aitäh teie ettekande eest.